Паянтан ҫавӑн пекех республикӑри мӗнпур культура учрежденине, музейсене, театрсене, библиотекӑсене 18 ҫултан аслӑраххисене вакцинаци тунине ҫирӗплетекен QR-кодпа кӑна кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чирлӗ маррине ӗнентерекен ПЦР-тест е хальлӗхе прививка тума юраманнине калакан справка кӑтартма юрать. Ҫакна валли цифра аталанӑвӗн министерствинче ятарлӑ хушӑм хатӗрленӗ. Вырӑс драма театрӗн директорӗ Дмитрий Капустин ятарлӑ хушӑмпа чи малтанах хӑй усӑ курса пӑхрӗ. Кунта килекен кашни ҫыннӑн интернета тухма май паракан хальхи йышши телефонсем пулмасан та пултараҫҫӗ. Ҫавна кура QR-кодне те пичетлесех хатӗрленӗ вӑл. Приложени хут ҫинчи паллӑна та вулаять. Паянхи кун тӗлне Вырӑс драма театрӗнче ӗҫлекенсен 82 проценчӗ чиртен сыхланса прививка тутарнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗхсене кунта лӑпкӑн йышӑннӑ. Оперӑпа балет театрӗ халӑха кӗтсе илме еплерех хатӗрленсе ҫитнине тӗрӗслес тесе те ӗҫе килекенсене QR-кодпа кӑна кӗртнӗ. Алӑк умне малашне темиҫе билет тӗрӗслекен, интернет япӑхланас пулсан хушма смартфон хатӗрлемеллине шута илнӗ. Кӗнӗ ҫӗрте тӑракан контролера улталама май пулмӗ. Вӑл тӗрӗс пулсан смартфон экранӗ ҫинче вакцинаци тунӑ ҫыннӑн ячӗ-шывӗ, ҫуралнӑ кунӗ курӑнӗ. Театра килекенӗн паспорчӗ те ҫумрах пулмалла. Ҫӗнӗ йышӑнусем, паллах, вӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та куракансем пирӗн пата час-часах шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, QR-код пулмасассӑн эсир пире кӗртетӗр-и тесе. Паллах, справкӑсӑр QR-кодсӑр эпир кӗртме пирӗн ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр куракансене тӳрех калатпӑр, хатӗрлесе хурӑр, кӗрес умӗн вӗсене кӑтартма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе. Билета маларах туянса хунӑ, анчах QR-код ҫук пулсан ӑна кассӑна парса укҫана тавӑрма пулать. Оперӑпа балет театрӗнче 300 ҫын ытла ӗҫлет. 300 ҫын ытла ӗҫлет. Калаҫатпӑр, прививка тумалла. Пирӗн ӗҫлекенсем калаҫҫӗ, пирӗн вӑхӑт та ҫук прививка тума теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир ҫавӑн пек вырӑнта йышӑну йышӑнтӑмӑр. Прививка тунӑ хыҫҫӑн пӗр кун, ик кун канаҫҫӗ пирӗн ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсен канма май пултӑр тесе эпир ҫак Марицӑна эпир куҫартӑмӑр Уркона. Ӗнерех пирӗн нумайӑшӗ прививка турӗҫ. Паянхи куна сахалтан та 15 ҫын тумалла прививка. Ҫавӑнпа та вӑл коллектив енӗпе илсен пирӗн эпир халӑха кӗтсе халӑхпа ӗҫлетпӗр кунта. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ытти театрсем пекех эпир ҫак ӗҫе лайӑх туса пыратпӑр. Спектакльсен премьерисем малтанхи йӗркепех иртӗҫ. Театра ҫӳреме кӑмӑллакансене нимӗнле ҫӗнӗлӗх те чӑрмав кӳреймӗ, теҫҫӗ культура учрежденийӗсенче тӑрӑшакансем. Театрсенче ҫаплипех рециркуляторсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫынсен малтанхиллех чиртен сыхланса маска тӑхӑнмалла. Регионта ку йӗркене коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑпланмасӑр та пӑрахӑҫламӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Дмитрий Макаров.